kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Masapat ti trabaho kinton bigat bakit? Ano sampay lang tagkumyaw, ta saan ka maitulog? Wanin anyapay nga rod, awan mo't pagpilyak. Agyaman nak, numawatan nak bakit? Amo mo ti schedule ti trabaho. Awan gayam, anya nga oras ti out mo inton bigat. 2:00. Alas 5 mat ti out ko. Sukunin nak to iti pagtrab-trabaho. Ta sigurado apila manan ije paradaan iti kasdi nga oras. Wen, bakit? Siguradom laeng amasukon na, tadyak kayat ti marabyan. Nawatam. Ay nawa, amok daytan bakit? Kaano ay asaan ka asinukong? Ipa full tank mo tilugan sakbay asukunan na. Itikas na, awan ti agbalin aparikot. Wen, bakit? Mala, maturog tangarudan. Okay, good night, bakit? Anya to oras di tatang? 4:00 iti malam, anak kaw. Ay nawa, 4:00 mo't gaya man. Naimas mo't ngamin titurog mo itay. Isuasan ka rin ni Eng. Sukunak ti anak yu ita tatang. Mabalin pa ibait. 5:00 samot ti out na ita. Wen, tatang. Agkapi ka ba'y sakbay nga agrubat ka. Saanan, tatang? Amangan numaladawak ide. Isupay apagapaan mi iti anak niyo. Mala, adakin ka da ita. Sa bagay sukunam laang mo't ni Lovely. Oresan kayo agluto iti pangrabyan tayo, tatang. Ha? Apay asaan? Nalagip kong anniversary mi gaya ita. Mangi-take out kami iti pagsasangwan tayo, tatang. Innapoy laang nga rod ti ilutaw. Wen, tatang. Ore basit laang. Tatalo tayo mutlaang amangan. Ag time out akon, Ma'am Flor. Mabiit lang, Odette. Apay ka di, Ma'am. Awan pa'y ngamin ni Jessa. Iso kumati maisukat ken ka. Ha? Nag-message kanyak itay. Kat maladaw ka nga umay. Tawan pangibatyan na kadagiti anak na. Kasta ka di, Ma'am. Ag-extend ka kuma iti uray dua nga oras lang. O sige, urayak nga ron ni Jessica, Ma'am. Agyaman ako na ya. Basta sigurado nga umay saan ko akaya ti more than 10 hours at trabaho, Madam. Wan, maawatan ka. Di ka madanagan. Tano sumangpot ni Jessica. Ag-time out ka mutan. Ano sampay laang tane. Kaasid da Alfred Kenmara no isuda laang ti agtrabaho dito oy. Addakas mo di talakay. Mano kuma? Sa nga ribu adda. Kurang bakay. Ay nawaw. Apay ngay. Among nga addagatangan ta. Ngam saan kakit din anang itugot iti kwarta. Intugot ko ti card ko bakit? Iso taramatan ta. Ala, day tangarod ti pagbayad ta. Wen, bakit? Rumor ka dita at agpili ka. Saan kumot nga amuno anyat kayat yo. Si kalatan dagpili. Amum ti paborito ni tatang. Si kangay, anyat ti kayat mo. May mayat samot gayam no set lang ang tigatangam. Okay. Sige, siya kung ti makaamo nga agpili. No di mo kayat ti sumurot. Una na, urayan ka lang ang ditulugan. Willing to wait kayo ka di, Madam? 30 to 45 minutes. Sige lang, adamot ket di service mi. Okay, Madam. Ada ka di pa inayon nyo iti order yo? Awanan, day talaang. For take out amin? 1. 2,540 amin, Madam. Online kayo mat siguro anya. Mabalin ti online payment? Wen, Madam, mabalin lat tamot. Day to ti card. Paki-enter latan ti password, Madam. Available ka di pa iti palabo? Awanan Madam. Sold out ti palabok. Intun bigat manan. Okay. Day talaang nga rod. Asino timawag bakit? Tigayim ko. Alas 6 ka no amang rikap ti shop da. Adda ko madagasag ijay.
Kat no 5:30 mo tayo. Mapanta iti ayan tigayim ko, taka sa pulak unay ti order ko kan ko ana. Kasano ti in-order mo amakan? Sapay ka order mo lang. I-cancel tapay laang ang. Narigat mat no agsublita manin dito eh. Ay no, mabaling na ta. Mabalin mat siguro. Ibagaklatan nga adda emergency. Saan tan ama uray ti order ta? Sika nga rodon ti makisarita. Rumwar ka di tata makisarita ta adwa. Tulungan nak nga agpalawag tapno i-refund dat i kwartata. Agawaam tamapmapanin ti oras. Pasensya kayon ngam i-cancel mi pa ilaang ti order mi. Ay nawaw, apay ngay madam. Imawag ti kaaruba mi itay, kat adda emergency ije balay. Kasta ka de? Pakirefund ti kwarta mi. Mabit laang, tasalod-sudak ti manager mi no kasano ang ma-refund madam. Online payment mat ngamin ti transaction tayo. Mabalin mat akas ti itad mo kanya. Un nga rod, apay apagurayan na kami kat agdardaras kami nga rod. Narigat mo ngamin no agkamaliak, sir, madam. Ang mga numaikisay iti sweldo, sapay dakkel agatad dayjay. Di mo maawatan timbaga kaya. Agdardaras kami. Kasaritak nga umuna ti manager, sir. Tapno amok ti hustong aramidak. Italaang ngamin nga ada ti agpa-refund. Nalpas ka di ti aramiden nyo, ma'am? Nalpasan, apay ka di? Agpa-refund ngamin ti may sa customer tayo, ma'am. Ay nawaw, apay nga agpa-refund. Adda ka no ngamin emergency. Kat saan da mauray ti order da, madam? Ay, day talaang Marigata nakmut ata online payment day jay. Ti kayat dakat kaslatan, tagdardaras da kano. Ay saan mabalin Da kayo kumanti makisarita kadakwada, madam. Iti kasta kat maipalawag yu iti nasayaat. Ayan ti refund mi ngay. Un nga rod, nakabaybayag kayo kat agdardaras kami. I-refund mi ti kwartayo. Ngam within 2 to 3 working days, sir, madam. Apay at 2 to 3 working days pa ilaan. Gaputa online payment day chay. Saan mabalin ang mangirwar kami iti cash? Taag short mo ti collection mi. Kaasi ti empleyado. Una yan, pagurayan na kami pa iti mabaya. Ay, di kay ko mag-iskandalo, sir. Talaga saan mabalin ang cash ti itad mi kada kayo? Parigatin na kami pa ilaang mat. Kaibagbagami laang nga agdardaras kami. Pag nga asiyo, madam, di kay ko maaggulo ditoy. Nakababain ka dagiti padayo a customer. Makapahay vlog kayo, mat. Awan pa'y serbiyo. No in-refund ko ma, dinalpas ko man. Grabe kayo Di kay madanagan ta isublimi ti kwartayo, madam. Ngamkas na ibaga kita masapol nga aguray kayo. Final day chayon. Una yun day a customer. Wen nga rod, madam. Nagturad nga aggulo. Nakitam ti uniform na. Wen, madam. Madlaw a professional day a babae. Amon tayo no sa dino ti pagtrab-trabahon na. Apay mat, madam? Ikan tayo iti pagnakman na. At damat kit di ebidensya tayo, tanaala ti CCTV tinapasama. Kasaritak to ni sir, ta aksyonan na. Ay wen, mayat day ta, ma'am. Tapno agnakam day jing agasawa. Agpadpada day iti ugali, madam. Wan nga rod, ay nagrigat lakit di ti makiapay ti kasya a customer. Tasan damat nga agpaabak. Oray bidot tinaramid da. Ni Jessica matanday jay. Ag-time out akon, madam. Da kayon ti makaamong ag-report kini sir. Wan, Odette, kabaula kun da ito'y. Agan-anad ka di ta kalsada no agawid ka. Da kayo nga agasawa ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayo. Ay, kuha tatang. Apay mo't nga ben, akas jay ti inaramid yaw. Gagangay tinabanog iti trabaho tatang. Ay nawaw, di mo irason ti bannog mo tapno bastusan ti padam a tao. Amo yung matakal-kalpas lang ti trabaho idi napasamak dayjay. Talaga kit da kinatangsit mo dayjay Ay sana. Sana pud no day tatatang. Agsagana kayo kinlakay mo. Ta saan tayo nga ammo no anya taramidan da. Amangan no inton madamdama ket adda maidimanda dita. Madanagan ak unay lakay. Oras yak nga raw. Kasanungay no agdemanda dagiti kat maikat ti lisensya. Kastamot lang ti pampanunutak bakit?
Kasano tapayan no kasta nga ang paiso ti mapasamak. Ay kaasi tapay. Anya nga ta nagsubli tayo, Jay. Anya ti aramiden tayo jay ngay. Agkid daw tayo ti pamakawan kadakwada. Ibagata na bambanlog tayo ti trabaho, kan na-stress ta. Ngamin, naitaray ni tatang iti ospital iti dayjeng altaw, bakit? Ayunan niya. Bareng makalusot tapay. Anyat gagarayo adwa. Imay kami ta personal nga agkid daw kami iti pamakawan kada kayaw, ma'am. Pasensya kayo no, nag-iskandalo kami idi napalabas nga aldaw, ma'am. Kasta unay nga minti bannog mi iti trabaho mi. Anya, San lang nga day ta, ma'am? Intaray dati katugangak iti ospital iti dayjeng oras. Iso ang naglalaok nga stress ti marikrik nami, ma'am. kasla agul ulbud mat dagitoy nga agasawa. Panagrup-rupa da pailaang kat madlawan nga ulbud ti bagbagata. Napaulima kayo, madam. Mapakawan na kami kadipay. Nakasarita kun ni boss may papan iti da ito abanag. Kat tinaybaga na kanya. Aksyonan na kano. Awanan remedyo na, ma'am. Awanin agsasarita tayo to. Depende no anya ti ibaga dagiti masaknan. Anya? Dito'y ti balay da Ma'am Lovely saan ka di kabsat. Nagsaludsudak ngamin iti may sa akagawad kat dito'y tinsuro na. Dito'y nga rod, ma'am. Siyak ti amana. Ay, sumrak kayo, madam. Ay saanan kabsat. At dala na patiga kayat ko amaamuan. Anya day ta, madam. Pudno ka di ngayon taray da kayo idi Lunes iji ospital. Ay, nawaw. Saan, Mike? Apay kumakatawan mo't sakit ko, ma'am. Siyak ti manager a binastos da nga agasawa idi Lunes. Ay, da kayo gayam day jay, madam. Wan, kat da kayo tiras rason da. Na-stress da kano, isuan na aramid da ti kasyay. Agululbud dalaang. Kasano kumaama ospital da tao kat kaasi ti apo. Nasalun atak, madam. Ay, talaga gayam nga ulbod kan awanan modo da gijay nga agasawa. Kumusta tilakad yo, ma'am? Nakasaritak ti ama ni Lovely. Kat, anya ti imbaga na kada kayo, ma'am? Saan kanumit gayam ana ospital ti amada? Kaya't asawon day ta. Nagulbud dagiti agasawa. Ay, nawaw. Wan nga rod, nalaing da nga giskandalo. Nalaing da pa'y nga gulbod. Grabe mat dagita, ma'am. Wan nga rod, di daan mo a kontrolon ti emosyon da. Anya ti kuna ni Sir Ngay, ituloy na ti agdemanda. Wan, saan ka no amabalin nga agul ulimag tayo? Mayat no maaksyonan. Iti kasta, adda pagadalan ti sabali a tao. Kentap no adam la ang pagnakmanda, ma'am. Naturod dagijay nga agasawa. Unay kayo laki di maten, tatang. Imbes at tulungan na kami. Imbagayo kit din tipod no iti dayjay a flor. Gaputay iso ti maiparbang, anak kaw. Ay, awanin at tatang. Maikaten ti lisensya mi iti kastangay na ramidyo. Inaramid ko lang ti amok a maiparbang. Ay, nawaw. Hastalat tangarudan, tatang. Sabali at tao ti tulungan nyo. No agul boda, kat saludsuden da no sa dino nga ospital tinangitarayan nyo kanya. At nga rod may bagayaw. Ah? Ay, ko, tatang. Adawan no awan. Awan pa'y, tatang. Iso a hustula ang tinaramid ko. Hustula ang nga imbagak tipod no keng kuana. Nga mabalin kumapay ang mairemedyoan dayjay, tatang. Ay nawaw, talaga adik agpampanunot anak ko. No kanunungak ti aramid yo. Di karkaro amanayunan ti basol yaw. Duang aldawan asan ka nagtrabaho rumyaw. Kun nga ro, tatang. Apay ngamin akas jay tinaramid yaw. Nagkamali kami, tatang. Da kayo mailaang tinangisagmak iti bagbagi yaw. Kasano kami laangan lumay katilisensya mi, tatang. Pagtrabahuan mi ngayon. Saan tayo nga amunoan niya ti sumaruno ang mapasamak? Pag nakman nyo dahi takin Lovely, saan ang maiparbang aggulo kayo ijay? Wan, tatang. Di kay agbalin anatang set tanay, agraman lisensyayo adwa ket delikadaw, kapoy tinaramid yaw. Agpada kayo a professional, nagalas akitaan nga iskandalo kayo. Bidtot mi dayjay, tatang. Mano atawon ang nagrigata,
Tapno laang magunod ko ti arapaap ko. Tapno maadaanak iti lisensya. Ngam kastoy kit din ti mapasama. Ora siyak bakit? Ado ti sakripisyo para iti lisensya. Sapay la ko maatamasyanda kadatalakay. Huwag nga rod. Sapay la kuma. Tamapakawan da tao. Kasano talaangan no awanan ti lisensyata. Di awan tumatan ti trabaho ta. Talaga kasta ti mapasamak bakit? Saan ang mabaling agtrabaho ak no awan lisensya? Uray si kamot Ay, anya amatan ti kastoy ang mapaspasamak iti biyag ta. Sanguin nyo Anya kay nga raw. Tatang, Bunga day tati kinadarasudos yu adwa. Mano arabi imatan asa anak-anak katurturo, tatang. Sanguin nyo. Anya man ti parikot yu ita. Ngamen, da kayo umutla ang tinangaramid iti dayta. No inaramat yu kumaanasaya at ti utek yaw. Saan ang mapasamak ti kasta? Ay, nawaw! Respetuam ti padam a tao. Disiplinaam ti bagim. No amom an nalakakalaang agpungtot, kontrolam ti unget mo. Laglagi pam, nga awan serbi ti kinaprofesyonal mo, no awan matrespetom iti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.